Sì, che... oh no, sì, no, no, come cazzo è possibile? Arriva e lo fa, di prepotenza Bene, grazie, siamo tornati con un nuovo video qui, oggi, su Rocket League Perché nell'ultimo video, quello con Zamp e Frax, cosa abbiamo scoperto? Abbiamo scoperto che si può giocare in due, io avevo detto non si può giocare in due, quindi non c'è Xenic E mi ha detto, brutto coglione, proprio così, sì, si può giocare in due E infatti, lui, basta che fa questa cosa, fa così, e pam E ora, come con lo rotto di Vision One, voi per un anno intero chiederete come cazzo si fa a giocare in due Ovvero, devi premere start sul meno Lo schermo sarà diviso in due, noi intanto cerchiamo una partita in tanto, gioco online Io sono una pippa Lui ha fatto una partita soltanto prima per vedere come funzionava E non so che... Lo schermo sarà diviso in due, quindi non cominciate a lamentarmi C'è lo schermo diviso in due, perché è ovvio, stiamo giocando in due sulla stessa play Quando lui c'è finalmente la sua PlayStation 4, giocheremo ognuno da casa sua Sono un grande youtuber Comunque, la partita già trovata, mi raccomando, come ti ho insegnato Oh, subito, aspetta che lo faccio io, lo faccio io, levati, levati, levati Ecco, era mai io se venivi di te Ovviamente ci stanno dei rumori che escono dal joystick, non so per quale motivo Hanno fatto l'aggiornamento e hanno aggiunto questi fantastici rumori Dove sta il pallone, dove sta il pallone Aiuto, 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 manuto, manuto Comunque, io sono... Per chi non ce lo stesse chiedendo io sono quello a sinistra, mentre lui... Aspetta, levati al cazzo Mentre lui è quello a destra e segna un gol Fantastico, subito, 1-0 per il Granas Team Dai, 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 no, no, ma non bella di merda Oddio, oddio Porca puttana le porte che siamo da soli con il vento Ecco, sì, ci sono i fantasmi Io me ne vado, io me ne vado Ciao Oddio, oddio, se segno questa mi spicciate casa No Eccolo, l'ho fatto Retto Un colpo da biliardo Guarda, eeeh Oddio, oddio Eccolo che lo faccio Eccolo che lo faccio Arriva e lo fa Di prepotenza Mamma mia Guarda Guardalo Tutto lo stress, hai capito? Mi rendo parte Vabbè, io vado a prendi turbi Eccolo Io vado a prendi turbi Eccolo che lo faccio L'ho fatto L'ho fatto C tua Guarda, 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 guarda Guarda come arriva a manetta Do cazzo vado? Do c'è l'ho Do sta il pallone Do sta la palla Do sta la palla Do sta la palla È mia Proprio Aspetta E che cazzo Mucchiato Mucchio selvaggio Cezionale Eh, l'ha fatto L'ha fatto L'ha fatto L'ha fatto Dici L'ha fatto L'ha lontana Male Me lo manco E' male Fermo che è mia Mortacci Su Adesso Stronzo Fiede una mignola Che è mia Lo faccio Dici Vediamo Vediamo Mortacci Eh, no Ma le parla al volo te? Eh, no È proprio zero Che cazzo fa la mia macchina? Dove sta? No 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 Buttacci tua Apertate Eh, da 3 a 0 Devi andare Subito cerchio Subito cerchio Ecco Buono che l'ho fatto Oh Oh, fermate Aspetta Grande Mi ha spinto a me Mettila a mezzo Ci riesci Ecco Che cazzo faccio C'è pure Un cazzo di cosa Grande No No Aspetta la ferma Di la parte Dalla Oddio Sì Davvero Sì Grande Fantastico Oh E ora Corre e va Mia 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 Le stelle Corre e va Sì Che Oh no Sì No Come cazzo Non c'è possibile No, no Ho saltato malissimo Non me l'ho liciata pure io Eh, cazzo Stronzo Pezzo di merda Guardate E Tutto un culo Che? L'hai fatto esplodere Ma Pia sta palla Ma Non so Do sta Ho capito Tutto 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 Arancione Era Guarda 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 Ti Eh Guarda Dov'è la palla È È Il forte di là Non riuscivo a capire Guarda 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 Mamma mia Ci l'hai fatto Mamma mia L'hai fatto L'hai fatto Entra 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 Firma Che gol Che gol Fantastico E la chiudono qua T'ho fatto pure l'assist Io penso Tripletta Guarda Che roba Mettete la tripletta Vedi Tre gol E due Io No Non è meglio Non consegnato A faccio Ha pensato lui Grandissimo Olè E finisce qui Olè Prima partita vinta Anzi facciamo una classificata Che è più difficile Almeno c'è un po' più De competizione Troviamo quelli un po' più forti Sì Oh che figa sta mappa Questa è nuova È l'aggiornamento Mi pare tipo Lice nel quasi dei meraviglie È nuova sta mappa Mia Perché sta Visuale Perché sto senza palla Ma perché c'ho sta visuale Perché stavo senza palla Noi dove dobbiamo segnare È blu vero Dove stavo segnare Dove stavo segnare blu Dove sto a segnare io Guarda Tu ha Fai No Non so Un assist Comunque sto partito Con una visuale del merda Non so perché No eh No eh No eh No eh Oddio mio Che figata sta mappa però Mi sono salvato però No Eccala Oh Eh questi sono forti Comunque che culo di merda No non è vero L'ho fatto Bravo bravo Oddio Che cosa facciamo noi No no Mamma mia Forse no Ma che collo No no Queste giocate forse no Oddio guarda l'angolino Guarda Questa è andato lungo Fai il gol da cuero contro lì Contro il cerci Dov'è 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 la palla Dov'è la palla Tranquillo ci stiamo Ci siamo Ci siamo Lo facciamo Lasciala No Cazzo è tua No Che cazzo No Pari un retro marcia Ci hanno segnato Arci tua Puro Guarda a me Pum poru Pum poru Pum poru Guarda Guarda Pum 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 Premi triangolo Che cosa è il triangolo? Cioè è ball cam Eh ma abbiamo preso un altro Così la palla è sempre La visuale è sempre sulla palla Ah Ecco perché Anche se è un po' più lenta Comunque 3 a 1 Sì Grande Aspetta che c'ho C'ho poco turbo Che cazzo fai? Ti ho dato una spintarella Questa aspetta il momento propizio Che buttatelo nell'orifizio Eh giusto Guarda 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 Tuzzi Mamma mia che è liscio Vedi se non c'è stavo io Non entrava comunque Fallo laterale Che possiamo ancora recuperare Do sta? È gol Nooo È gol loro Sta bruciando le nostre miniere Nooo Vabbè Prima partita vinta Seconda Persa Seconda che era più un po' Che cos'è questa cosa? Il pezzo Niente ragazzi Se vi è piaciuto questo video Lasciate un bel mi piace Condividete il video E seguiteci su Instagram E su tutti i nostri social Che trovate qui in descrizione Per me vi sia piaciuto Se vi è piaciuto Dicetecelo Qua sotto nei commenti E noi al prossimo video Ve lo porteremo magari Così in split screen Figo Bella Ciao Ciao Ciao